Eje n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Yakigima umwanchi umurigeria no gosemererwa itumna kwa beri ko gutwara uburigeria burubi yakigima na boigo kwegokeria emeroberio a imegetaseni gensoko nebiro binde nende tugukwarigania asemesa ya mangana maya tukomanye ali agendete gokorekana ime na isiko yorogongo rwagusi tubate sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube na boigo obeko gutumanya asukubwatia amaya korwa nchingorukwa Kerubo Frida Nchengoro kwa Clinton Ndigi mancho morigari ataranyora senchera yobo ikirano hayigane gati ari to kwariganirite botkubara Bona nguzikoboka tigangenda ukamande nyora mabere ende ngire zukuru ngasangi ngombe tejo gakinga minyoka nsinyiri ngayingo chakira nono busimbu yenyomba Omusubati Evelyn Kwamboka korwa mubambe wodi abanyamatuta oichanire gakore yoko iberwa ngombe ayase chinchera cyobo tutukano ya nyachokochoko bororere twa mwanga tiga tumike buna bananchi twekorere gasi twaraniga tole gusene egari kwetere ekiko tupimere chae abamenyi banyachokochoge wodi abosamaro nigo bairege tambokero yo kweremere para hase bamochiro borayiboreo asogotaikirania magendro. I must commend the women of Kenya, the women of maendeleo ya wanawake for their contribution to our nation. Aboigo muraibuense William Ruto ni gakorege ikarone byombe aho byabasubati asenyombene yo boraya somocho Nairobi. Karibu sana mwanchi umurigeria amaya yebirebiga nigo tukuyachaka kurwa sorgongo rwagusia stogukumanya buna nigo yabo mugoko monene gukia ase abarwaire betanitie emeyemo abukonye bare ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral ase ritko rero mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati abakako batarera nabo igo kubakanira ebili ya nyagitari na kubaigurira. Wego nigo mugavana haina nebiegwa gucia sabaroire bari chiwode asenya gitari yo ulenchire moyo gosangana barabo chinga kechiga cyo umuyega Easter muri gitu weekly forenge no renga sayo agotomanya senchira yo bikirana Unenjira yemo yo gusangana abaroire chinga kechiga chemeyega ya Easter bono nigo mugavana wa county ya Kisii Muske Paul Simbarati amana barayibande batarira abaroire asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital abo ase baba ebiegwa nabo igo ko bayigore abaroire miya yemo bari bagwenere basaba rusiria chibil chiabo cyanya gitari na ndaidemba bwatuke mwashereke esuku ya Easter yero woro mwejo tie space maiga baroire baya mbali baswa manyanga lero yeno eyir na release inko release go chinka eyire government wakana ne chimiro ni bere chibes cheno echireto wakana toko bakanira moko genda mugende byanya saba seseni kabukwana samwa gacho nyagitari yo nigo omugabana Simbarati aorokyo mugokoye gucia ase bitambo kirebia bya magendero ebya nyagitari yairire gesa asabisi omwaka wa 2022 abo asatogyo kubwaterana kwa bera segatie serikali yaye n'abakoroli babacheno nyagitari yo. Niko gavana wenu, nashukuru Mungu mahali nilipata Kisii, hata nikiondoka nitalala nikijua kwamba nilifanya kadri na uwezo wa mapenzi ya Mungu. Asinanyo waltegusi, especially this facility. This was a market, a normal market. Mahali dawa inauzwa, mahali damu inauzwa, mahali watu wanakufa kama inzi. Daktari nashukuru kwa sababu amkufa moyo amkuondoka. Umefanya hospitali leo. Idea even 10 years it can compete with us now. Nonyana bonigo aruko bolia gotia asabarai n'abakoreri bonsi bobochenu kubwaterana nere ero kuire nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital amone chinde chie county yo asebirengo ebiya. Nini wameona kwa hivyo they are experienced. But we want to say this. We are going to bring dignity to our patients because they are my people that I'm serving.
nitauliza wafanyakazi wangu wote, na mimi nikiwa mfanyakazi mkubwa wa wananchi, wacha tufanye kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Egati abarai bali baikira naroro na muno mukonyi bw'omugavana Elijah Obebo na bemusiye kurwa ase bunge ya Kisii abo batukiye gitambo cy'omugavana kubatarira abaroire nabo igo gwikirania amagendero ao asinyagitari eyo. Juzi tu wiki moja iliyopita nilikuja kutibiwa hapa. Dr. Matiko na your team, nashukuru sana vile mlinishughulikia. But I hope also the way mlinishughulikia vile ndio mnashughulikia wengine. And a half years hii kazi imefanyika. Vile walivyosema wengine, Mheshimiwa Governor, mimi nikiona ukipatiwa tamu nyingine, Kisii County will be a wonderful county to live and work in. Umuntu otitega iga before Governor achorwe. Olio okoreke ne Kenya sayo ligoro to gusaba ndi to musasima. Enyagitari ya chenjiri na ande no nyene ri musuli alinga kwa gachire lirikale. Bono ndiye to kuma gitari okoreki. Ole konye bintu bibwate mechane mesinini na mangana yo kurarira merangeti ne binte bikebike ne bitanda na aroreke ne byakoreki byagoliru. Umuntu gakorera maya twatabunga okorege ntoki amaya. Na ande bono tumekite mata zirende buyeme saa tebete na to chaka Good Friday na ando anchire abarwire bande bara batabwate okonyora asebesa ngo batigire na babwate chipiri mbali bagendenga bachiko celebrate ne family chiabo. Bwana Maison Sinigo aligiriritie nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital yanyenekero egenderete kwire bitambe kire bironge yuko chikoja korabe level 6 inkoripoteri an Soko TV kurwasobo katakati mu Chebosonge county ya Kisii Ritariane Wycliffe Orenge. Tokoskavasio mwancho murigaria musubati Evelyn Kwamboka kurwa sekenyoro kia Mubamba kegotoke ward ya Bonyamatuta nsemo ibunge West Mugirange county ya Nyamira mbere rare maiga yaba ibi kumuibera ng'ombe yaye eyikonya gukama. Ng'ombe iyo yaibitweri tukoria Jumapili nero hare konya mabera egucha eskuru ya secondary ya Nyakeure ase hogukwana usaso gwakana school fees omwana oye ole kirasi ge 12 yamateyo ne ere no butaka wonene nigo yasabire umusamari umuya basira nagutumanya umurikito Steven Nyariki embunde. Oboki mabwane time tinga kibona ngorone ngokuno kanga ikutiga bana gaji. Akie nyasaone akini ondera mabira. Sekaseliana ngona katoliki akine musabira ni gaji. Kare na mariga no borro bonene umusubati Evelyn Kwamboka rwasensemo ya Mubamba kebirigo wodi ya Bonyamatuta ibunge ya West Mugirango ya Nyamira nigakwera munaiberetwe ng'ombe yaye yuko nyabegeta gosemeri aroro ane nango kama mabera na ire Nyakiore sukuru enso meri omwana korufa mugwani baka ya mwikiri fangfa bona no bono bajite bakaire ng'ombe. Bono nguchi koboka tigangenda kama ende nyora mabere ende ngire sukuru ngasangi ng'ombe tejo gakinga minyoka nsinyiri ngayingo chakira nono busimbo yenyomba mboyo akipiga kinjande gite none angangubika ngusinga ingurusi yetimbo tinonye mama kurusi seito nonda tuminto timbu ati ononjane kitama akona na mawite kondo nyoro noni nyabori tueno kulya kinisomia bana ono ninjande gitenda gaki yoranje gongonyere bagongonya oboki mabwane time tinga kibona ngorone ngokuno gonga ikutiga bana gaki akie nyasaone akini ondera mabira sekaseliana ngona katoliki akine musabira ni gaki. Eng'ombe iye chibesa chishiringi chiriwe 50 igo yareko mokonya asokuonia mabere gocha se skuru ya secondary ya Nyakiore yareko ba munenjire moyo gwakane school fees asebona ichanire nga yagoche koira abana baye 5 kirakwera ngomosacho yatari komosira kende ase abeirega koba ase kenywa kyogotindia oboki mambo kongete dimeti none ginkoli amachali konyengo kara na nyore inuse ekombe na kara ayende ne ire sukuru ero ngoli bono nkunyiye chibando nande nabonte ike kuruweli tindaragire kuru Jumapili abasema lingino kolenta bolero ngoli na usibaki nande bana gonse ka yanenge buete konyengo no kubisasi bono mwaki bono ninjandegete ono ninjandegete ngono kubisasi ngindrosi nisomia bana bache konkonya
nyamambia nigo akorete konda goika kagore ng'ombe yu yaibetwe eritiko ria Jumapili sakwera ng'amaega yaye niga abwate eng'ombe yo gosagari yu yakwete mubamba bono mubamba nakorire chikondo abana yambwate mbatano bali bono nincha abantu baminto gaki mwaringe gwanja mongonye omwana nagosoma Nyakiore ari bomfo bono timetinga kinda akonyeki omugakona tindi kunyara kwenyara ngaiwa ng'ombe sagari ngachakera obugima bono mpaka nagurire mori ensi nini narendire mpaka naikiriga ekera naikiriga bono abaibagacha bakang'ura eng'ombe erabiyerwa misini nagweta bono gaki nenene gaki abantu baminto gaki timeti ng'aki morangonye gaki ninjandegete obugima bwane pi timeti ng'aki ngocha narage nono okoragera gwoka nono okorara ate ngosinyu ng'aki nkorara eng'ombe eye nere komokonya school fees kire gento bono nonya nomwana oyo tokumeti noa intwe inga kia agocha kogenda skuru efamilia yuerense mono nigo bono basabire banyanyimbo batukerie okonaria ng'ombe yuo kero basabire abasamarina boiga baraikorwe county ya Nyamira banyore njira yo kumurigeria ng'ombe yanyore njira yo gosomia abana baye aginde tekero murai angonye kero murai bonsipi hate magonkonya gakia sara ngonye na ndangono akamori kande kana kobeke isiko kamuranche atokubaburia abanene kuchakira igoro pakansi kuchakira mu MCA well wishes undo bwate siringi sano akonyo mongino oyo mwana oyo oneni ya work very hard abwata abana eskuru kamuranche rorochinchira amurato konye Steven Nyerike Mbonde Ensoko TV Mubamba county ya Nyamira unenchereye moyo kubanyara nabo kubasira bamenye korwase hebunge ya Kitutu Chache South nigo yokurikero kyobojumbe Dr. Andrew Maubi arurugosira okyasaba nyakiumbe ba Inabo Welfare Group korwase ward ya Nyakoe asokubasira goikirania emerobiri yabo kaukwana chinga kecho nigare ngase emesangerekano au ime yebunge yo aniko bona mochiro burai bwa bono obubogendra tase ebunge yo asagote buna nigo abagitutu batigere magega sensemo ya magendro ase ogotabera na boigo koba isko ya serikali Itukoria rero nigo yokorige kerogo kiebunge ya Kitutu Chache South Dr. Andrew Maubi abaga kubatarira abamenyi korwase ebunge yo anene mono korwase chinsemo chie ward ya Nyakoe abo bakorwase kiombe kemanyikanete buna Inabo Welfare Group abo asabaga kubasira nemesa yo kubekerera esanduku ya Nyagosira nabo igo kubasira so kubagurira ebirogo entonkeria se Kenya tomenyatega kera baikere anya moko nyara murayo rimwe atumire agenda abasukumira ese gotoka togo choru rero nchoru Andrew Mukaya Maubi ntutari bo president mkobori njagera ngo bori ngendo kiege obo jum president kogera mwangere chinguru ase bintu byasinyire gosuka igonko genda nchebwe ko monyene ngichembarangeri ngari nasinyirun chebwe togenda ntunye omorayo muyaka bera mutwe na asicingiti chirora chita abantu bakarendo kiege Okwana se chinseme ichobo igoniga aragire byara oborai imeye bunge yo abwasate bire bunaniga bagetutu babere bagotigara magega ase amagenderero nabayigo ko basaba abanyare ko baba kumusira eliya chiko baga ko bwaterira na kubaletera amagenderero ange oko babanyare ko baba kunyarika ase geka egetambe ACDF abaga kamurana abangina nabasaye terigo isana naende yatezi nini abamura babeke nuko yonse kwa iwo para baga be kunge budget ngurere rikorie bara sia ganto kanga no romemega babe kamera babusa ni baba ko ko maro mwere bukumbe babe ka rumbiri elunana baga rende ke binte binje tingwanja chibesa chiko genda se chisukuru bari ikase njo bakamanyaine na basa gete karase skuru e karase bako ira abana batwekeri ororo bari kama lieta 100 lakini abana bekena bako enda ona manga abana 200 abana tamanini chibase chiko chiaso kali umurango oraria omaye ebinte byonsi
ngoli kubira ase report yo muntu oli omong'ina oli okora esabu ya serikali ose audit naende obirikire orore itori propaganda mong'eri baga chibesa chieno chiche chionsi chibakorere emirimo omomura oyo ominto orago koruku Japhet Nyakundi nyasanya komoseseni tari bagaki akareta kabisa agasukuma bweka mpaka nginyorete president yakwanete karachite gari function ya machogo karare ng'omwaziri w'echisemi agateba Japhet onchandire ebare bono siku ici ntori gweta boronge abantu baminto tigamba bori no monto mogochora gose ne chama no morayo gosukuma ebinto gose ne chama abana bari mutarabwata chikura abana mubwate kitigaenda na reri kinsa igabire egana litoka babange naire naye gogosoka kuri nyomba nona abana abajenzi batabi tosoka omonto togwakera no inu moko abane direction mobasa kwanta abana abagaba ngiba manyire nse bateye mwarkeo abigitera mwiye natebete gakyo nyendirie abantu bainabo banja etware kuimuka twende gwakera Japhet mbuya mono twachandigite nkurwe echiro ngakira nsebunapo nande nabukirira kinde sabani kunya korengere ndiga kingo cha goikabugana gaki utakonya ninjira mbwate lakini rero netoka kinde minto nyari bari keroka igongo cha kinde metenga mwana ngo ikabunegesero round yeye tole nae pamba tupamba etotage tora bigitutu chache south omongwana oyo korunga nere Japhet Nyakundi baidya okorege gasire ngiya sana wono rabwenga nero kogambaga iga gitutu chache south kari gitutu chache north igomo gambege ntunari goteba neke no mo bungo yo nere Anthony Kibagendi nasere tigukoru koru parliament ingigeko gerago sere likoru parliament na singe nchembere moyamo sinyire aigwerete omongwana Japhet yogokora magendero paka gitutu chache south amoigwerete ndamwamu igomo gambige ntonta getengo tebineke ntogwanchete buna gitutu chache south ntogwanchete buna inabo welfare na abantu bonsi ntogwanchete aye nko etore na nego kwatore chikura ase rieta ria Yesu na yogenda punge gari ochigotoko kwandira kurworo minto Andrew Maubi libagane riao bono ntutegeti ogende koti igototagete ogende bunge gose bona tali baigo na bomorochegeza gweki biya mono karibu sana mugambi Elietaria Nemausa Caroline Nonyama ega yekigambiro kuruguchika buna omuske Anthony Kibagendi airinire ebikaro byebunge naende hukani gwa kubikirana asembunge baraikuru ase chibunge anene ebunge ya kitutu cha South nigo besokire nabo igo kugikeria abaseligwa elia kabire kumujumbe Anthony Kibagendi kurase ebunge yo nigo bona batebire bunakiria nigo omoroberio bobubwenia osha otaraikirana kurwa bokoreri gochia sabana inchi ase bono bamusabire omurayi bwense barure omurayi bwense komwa chinsa 24 erio omurayi Kibagendi anyare ko bagakoranire bikaro bya ase bunge As grassroots leaders from the Gusii community, we wish to express our deep concern regarding what appears to be sustained and systematic effort of intimidate and undermine elected leaders who hold views contrary to those aligned with the Kenya Kwanza government. We recall with the great concern the treatment of our daughter, Senator Groli Oruoba, who was illegally and unjustly removed from her position in the Senate and contrarily replaced, despite the court clearly declaring the process unprocedural. The suspension of Mheshimiwa Anthony Kibagendi was not only excessive but appeared punitive, stemming from remarks he made in public domain that reflects concern widely shared by Kenyans. Even after due process was followed and the court orders obtained allowing him to resume his duties, there was been a renewed and a questionable attempt to impose another suspension under unclear and procedural flawed circumstances. Honorable Kibagendi has distinguished himself through diligent and courageous oversight,
particularly in exposing irregularities within the Ministry of Health, the Social Health SHA. His leadership is in advocating for accountability as well as his role of advancing the Fred Matiang'i candidature, and the Isilinda Mwananchi initiative has positioned him as key voice of transparency and reform this country. Nakuja hapa kama watu wa Kitutu Chache South kuuliza serikali ya Mheshimiwa William Ruto, mbona Mheshimiwa Anthony Kibagendi anakaa suspended from parliament whereby koti iliamuru kwamba harudi bungeni. Swali langu kwa bunge ya sasa, mbona Mheshimiwa Anthony Kibagendi hatupo nje na sisi tulimchagua haende kututetea pale? Shida yake ni gani? Sababu kama ni maneno ya kulalamika kuhusu SHA na vitu zingine, si yeye peke yake. Wananchi wanalia, viongozi wanalia, nchi haina mwelekeo. Mimi sioni makosa yake. Tuomba leo tumempatia Mheshimiwa William Ruto 24 hours atueleze watu wa Kitutu Chache South tunakaa aje kama mheshimiwa wetu hayuko bungeni. Sivyo. One thing that I'm going to put some little weight on is this issue about SHA. SHA has got problems. It is not really working. I stay near a hospital. I can see the way people are suffering. They go there, they come back without being treated, without being attended. Abarandia korwa chikanisa cha Nyamira ichirense ya buri Evangelical Lutheran Church of Kenya ELCK niko bano baeso kirena kwemurunganria hokundiriwa no botendiro bone bwe kanisa iyo asaba gutumeka ekatiba yo mwaka bwe chirubere na 13 iyo korengana na bara yabagoteba tebwendreti gutumekwa baukwana imiye kaunti ya Nyamira nigo batebire hobochori bwe kanisa iyo mbwanya gukorekana korengana ni katiba ye kanisa nigo bono basabire guteneneri bwe kanisa iyo asiense ya Kenya engima gutumeka ekatiba ya nchire iliyo batige kobaga abakristo. Tengenjo tutaete gukwanira emechando erase kanisa Evangelical Lutheran Church in Kenya. Igo ya chire tuagwa notisinga igeko rai kanisa egotumeke ekatibe etari registered. Igabona se katibe etari ka registered yabere gegotumeka ase ngencho yokonyanyasa na kounereria abarai na abakoreri banda ase kanisa. Igabona asia ikire kwango nga abari barasoborai babeire bagotumeka nona marie kanisa ko yaonjora kobe bintu byabo barwa abanyene. Kuruo mwaka wejirwe ibere ntwanya nejirwe ibere na ngwanse ibere ntwanya gutwara bochori ase kanisa yaito abantu babere bakobe kworomu na barayibe kanisa nigo babere bakohererania ase njira eteri kobwatia amachiko ali abekire ye katiba ye kanisa na obotandanu obwabeire bwarendiro ogwatane kana ase kanisa chaito Kenya ngima na mono asense amwe yaito yagusi ogwatane kana kwa beiroro twatwale abarai baruete enseme yemo bagoteba bonsi nigo barabarai asinge njonga obisienene eyekora uno mwaskovu Joseph Ochora eganga yabenene yabere yo gwatanana wete nje yo obututukani obwabeire nonye na sabana jintakana ababere bakolendwa ntwegure bagukwana juice gakorwa se station yemo bagoteba nga bana be kanisa ya ELCK bakoba mentored na Bonyakoni Council of Elders obuno butandanu abone kiara ne kanisa komenta abana abali jintakana ne kanisa kobalenda tariye kundi kia ekilani gete ase kanisa nasege to sabanga register of society etenenere lichiko liliroro na ekatibe lyo erororo egere nyale kora kanisa incho yo butandanu obonge borase kanisa yaito ekanisa yaito yanyoriro bokongu mono ekanisa ye kurawa na Ochora pastor bishop batigo bakora kulingana na magani yabo bono go twachira to kubasabanga kabaranje tigababwatie a constitution elia registered elia emanyekanete because in 1948 we have been in harmony evangelism was okay
pa marandi alingi biya twali kurandi ingana lakini bono iga iho tusirite batusiririe abamenyi korwa sensemo ya nyachogochogo bakomenyetanga ni kanisa gochiasira time ya ward ya Busamaro ibungi ya West Mugrange county ya Nyamira nige mambia lero bayire getambukiro yo kwerimira ibara ase barania omora okwanekerekyo nigono bamochirie omwe MCA horaroro mushimo Charles Keganda ase okobeka omoromu ase basinyiro ko yoaranie gento keirire kuturubania basombi bwabo bwa botambe hase goika chiki isatobono Marietane onkoro Charles Nyabuti onsinyo igonde omochairman wetundu bari to chandegete kurukuria Nyakururu Tea Buying Center code 82 ama kongu to bwate entugesa twachagete etundu bari yeito ne amangana yepara epare na beto chandete na endere kilomita chinka sana tuatemine korora bali bare konsani batoroza liepara abwa somo MCR yomobo omo esimiwa Charles Keganda ototebi nindosie ntwanya komorora lakini asande tuaiguo etiro kolire togo chikomobori rinde chisimi olimia una bono yo no motienyo ogatato togenda to kuchandikaga ase parei kero yaika ikasarekera twabutire twarosire twachire nyachocho twarosire bororere twamwaiga omochanga aretete akatutumbiraga echangsori ya nyachocho bororere twamwangatiga tegatomyoke buna bananchi twekorere gasi twaraniga tororenga tole gusene egari nkwetere echigo tupimere chae nainde bono andosia sare onyo kaigwete eturakita yaye turakita ya county eturakita ne yo montonyene acharusie turakita yaye Charles Keganda naitu Charles Keganda tunamoa chikura mara 3 tunamkosea nini tunasumbuka sana hata mimi nilivunjika mguu nilianguka huko kwa taracha mbili ikavunjika bao ikavunjika gache kekalima kekaimurira bono kegakwa marena na bagekwa mete para gatigate none pikipiki cha kanyare gotweti ko chirogoro ekobako ngwe pare yekorukuru nyachogochogo yakorera bakasirate yonsi pe bwata bakongu twanye beire metienye tato toganyerere tegere gusekera giteke kiagasari getenke rugaiga togwe tweke cha distance entambe na abana magongo ntubwata abana tokorera tugotige cha ime twaminyokia se tundubari yaitu lakini bono yabeira akongu ekiagera tokogende tundubari ere distance ekurukunya chogochogo na iganya chogochogo ntobwati space yorora stokobekerere cha yaitu Engusanano nigo yanekiwa omubasorera samaga chibunge ya Senate maiga yo governor bwe county ya Samburu Mheshimiwa Lati Lelelit wikirana hase ebunge yo maiga ye bunge ya Senate kwa sababu Inspector General Boba Sigari kone kyankomo bekere byara ase okomocha wikirana hase bikaro bya committee ya SIPAC kaukwana nabaliki bamangana isiko ya magacho ye bunge ye Senate omubagabana Leleleti nigo amochiri obuteneneri bwe bunge yo ase okumulikira liuko lyogoika bosi bwe chikomiti bere ase chingaki echimo 26 of March, and this is even a bigger problem. I was invited 26 of March 2026 I was invited to appear for the CPIC committee, room 10, and invited to appear for the CPA committee, room 9, same time, same day. So if I were to go to one committee and miss the other one, humanly possible, it's not humanly possible for me to sit in two committees at the same time. And here is my problem. The letter inviting me to these committees
was signed by one person. The source was one, from the clerk of the Senate, nobody else. So I want to assume that the clerk of the Senate was sane in his mind, completely sane, that he knows a human being from Samburu, a human being, any human being, cannot sit in two committees concurrently. That one should be common sense for all of us as human beings. I would expect better from the Senate of Kenya. So, because I was supposed to attend two committees at the same time, at the same day, I chose to attend the CPIC committee. And that's all I could do. The Hansard will bear me witness. I was in the CPIC committee for 5 good hours, almost until the closure of Parliament. So how am I supposed to have attended CPAC when I was in CPIC the whole day? Will order the Sergeant-at-Arms to escort the Governor for Samburu, if he's still within the precincts of Parliament, to the nearest police station. And order, Senator for Nairobi. Order, honorable senators. And I'm saying that because the governor of Samburu is under a warrant of arrest. Tukusikabusio mwanju murigeria rituko ria rero nigo murai bwense William Ruto na musubati mutangani bwense Rachel Ruto barigania baraya basubati kurwase byombe ao chiribu isano kurwase obomo wekiombe kia maendeleo ya wanawake imenyomba yuburai yenene aigase omochio Nairobi. Nigo asokogania kwabo kwarenge okumirana no Murai Ruto asoko basegeta nabayoko basira asemirimo yabo one kiombe kia maendeleo ya wanawake kiombe kiga nigo kiarentere amo ababwatani nabayiga barayikura chinsemo chionsi chinse ime ya Kenya Murikito Edina Mora na roboterwa Ekiombe kia maendeleo ya wanawake ni gobakora umusangirikano bo okera umwaka imeye nyumba y'uburai aigo muchio Nairobi bakwariganirwa no Murai bwense William Ruto na omongino ye Rachel Ruto. Ekiombe ke giachagetiwe umwaka weriweyemo chimikianda 52 nigo gekoretamo abarai ba basubati na abasubati kurochinsemo ao imeyense ya Kenya. Umongina bumurai bwense Rachel Ruto wakeire mbuya abasubati asemeremo bagokora asatebire nabo bakogera ense yabano murembe nakoba ekeorokererikia asekegoriegeke. Sometimes as a woman when you are working you think someone is not seeing, but I want to tell you that the world sees and people see. Kwa hivyo asanteni sana to the leaders. I want to thank you for your resilience. I see the trailblazers here, women who have stood the test of time. And today the young women of this nation look up to you. Thank you for setting a great example for the young women of this nation. Murai Ruto asensemo yaye nigonere atogirie uburai bw'abasubati asechi sector ao no nyena se obuteneneri bw'ekibesa asagotebanga emeremo yabo nigeremiya ebwete eria yabasacha. And I must commend the women of Kenya, the women of Maendeleo ya Wanawake, for their contribution to our nation. We have in our midst great women, trailblazers who have made our country what it is today. And I want to say to all the women and to the women who have made this huge contribution to our nation, we owe you, we are grateful, you have made our country better. Na mimi nasema asante sana. Ile budget kubwa zaidi tumefanya kwa miaka mitatu kama serikali ya Kenya
ile kandarasi nyingi ambazo tumepatiana, kandarasi yenye thamani ya shilingi bilioni 650 inasimamiwa na huyu mama anaitwa Alice Wahome. If anybody had doubt as to the capacity of women to lead, there is evidence and testimony in the women we have in the cabinet of Kenya. Nikakwanira amagenderero yokoroisia amabaga yemeremo asabasai ime ya Kenya ne chinse chesiko. Ase aenekiri uburendi asaba Kenya bali bagokora emeremo ase chinse chesiko. Sikizeni kina mama. Hapa nikisimama na nyinyi. Vijana 1540, 540,000 young people in the last 3 years are now working in overseas employment jobs that we have structured. Na ile kasumba ya zamani, vijana wetu wanaenda huko, wanaenda kufanyishwa kazi ambayo sivyo. Sasa tumekubaliana tunaandika bilateral labor agreement with every country Kenyans are working. Ndio tuhakikishe kama kuna shida tunaweza kuwafikia na wasidhulumiwe, walipwe ile pesa ambayo iko katika employment letter na tuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Tunaelewana? Koripoteria ETV ya Nsoko Erita Nidi na Mura. Ukipata nafasi ingine kidogo munitembelee tena. Goskabusio mwaseneta wi kaunti ya Nyamira Okongo Mugeni ni gai murunganire enchira emibere yato gitasi kaunti ya Kericho. Iwe gotabekana yabetege kurwa ase kaunti ya Nyamira. Kaukwana kurasa magache bunge ye senate ritkoria rero umugeni ni gobona mochiri obotendere bwe county ya Nyamira ase agotebekana emirobiro tirakorekana buikiranu yokwenekia ogotindeka emibira se county yo. Waigo nigo mugeni chanire njiro gutumiki bwe chibesa ase county yo ase kiria gotabuna gutumiki bwe bango igosangirwa ase county yo nigo hoboiranirie e county ya Nyamira maiga. My count, for example, Mr. Speaker, the county government of Nyamira, Mr. Speaker, and I want the people of Nyamira to hear this. The governor, Mr. Speaker, collected a total of 606 million shillings for Facilities Improvement Fund, Mr. Speaker. The findings of the auditor, Mr. Speaker, are to the effect that the governor was, thank you, Mr. Speaker, the governor of Nyamira, Mr. Speaker, was only able to account for 549 million shillings, 78,722. Meaning, Mr. Speaker, from the findings of the Auditor General, the governor of Nyamira, Mr. Speaker, has stolen or misappropriated from the poor patients who went to hospitals and paid money to be treated a total of 57,528,831, Mr. Speaker. And I'm urging the people of Nyamira, Mr. Speaker, to give these governors sleepless nights. They should proceed to court and sue him to refund this money. Waiting for the governor of Nyamira, Mr. Speaker, to appear before us and tell us how he transported 33 bodies to a morgue in Kericho, Mr. Speaker. And then when he was asked, Mr. Speaker, he tells the country that I only loaded 13 bodies. Then he says that he cannot understand how 20 others boarded. Since when did dead bodies start boarding a vehicle to take themselves to Kericho? Did you listen, Senator of Kericho? He said he can't understand how 20 bodies boarded a vehicle and ended up in Kericho, in a cemetery in Kericho, Mr. Speaker. Instead of coming to tell us, Mr. Speaker, what steps he's taking as governor of Nyamira, Mr. Speaker, to ensure that we have a cemetery. Instead, he does not even appear before this House, Mr. Speaker, to tell us why. Why is he shaming and embarrassing the people of Alright, we are kicking my one chumuliria at the Wikiragabo, not to Wikira Omoelio, Wokumurikera, Amangana Maya, Sobutko, Warero. Kurende Clinton, dochenga kwa vile barongo ya nea sama tukamange, ande dochenga litkolia re Jumatane yiga, ase tariki ntanga nyumuti nyukane, dochenga nere yo moelio, turabe togo soma na ya mangana maya timeti njora be kogo tayo mwanchumuliria kubwatikana nemirime lito abere togo kora monaye.
Tukuranga saigo emeroberio ya beremia kurende tingwanja asengencho barana sondari nante ngeta dikega yamo yomutinyo kan kiro mwaka yasegesonge ko Fools Day igo tingwanja ko ngaino na kandre turi ko chianda no turi na yega mo kubionde ejumatane gocha okay kemoe mwancho muri ile kiorambore nchina ruro koraria kwane mapema to wikira omweri agwo na le to wakira mbuya mona mwancho muri ile asogo sangana intwe kurwa twagachagete wika chinga kiechigana barike baito bamangana bonsi basangiria iga asenjira ere engia na siri bagari abantu bwatise kurwa se studio ya kabere chenkoro kwa Clinton ndigi na chenkoro kwa Kerubo Freedom mwancho muri atokuganiria obotuko borobi ya kigema.